Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, depending on location where you are watching us from. So guys, you all know that for some time we have not been online due to so many activities, and we have been far from social media activities. So let's just talk about the cult clash going on in your state. As I want to say, to my own opinion, is that this cult clash is not honorary. I think the government, or the, like, let me say, people in government are behind this cult clash going on in every state. As you can see about Tony Kabaka issue, where there is a rumor going on that a Mafia, some of Mafia member attacked Tony Kabaka, which Kabaka later come out, Tony Kabaka, Mr. Tony Kabaka later come out and said there was no such thing that happened to him, that this is a political saga, that this is not about cult clash. They are trying to frame everything to make things worse in the state. So I say, let me quickly come and pass you more information. And there's a VN I'm attaching to this video where some guys or some frats member are explaining that the E-Squad in most cult fraternity are used by the government to cause nuisance in the state, to make the youth not to face whatever they want to face in the government articles. So I say, let me quickly come and tell you, and make sure you stay from starting to the end. If you have not subscribed to the channel, please subscribe and support us in our Telegram, our YouTube, and our Facebook also. So I want to leave this video for now for you guys to listen, and also where Kabaka explain more better, and where the others confraternity member explain. And there is also confraternity war in Jos where two member has been brought down, innocent men has been brought down, and they also arrested a Black Hat squad in Jos. You know, there have been ongoing cult clash in Jos in some time now. Make sure you stay safe out there. I'll be leaving the link below the description in the comment section. So just click it to direct you to our page if you want to see all types of audio or videos you want to see uploaded. So one love, make sure you stay safe out there. Stay away from crime, stay away from cultism, stay away from back, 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 back. I beg. We don't want to hear bad, bad news again. Na good news we go dey come. Call your loved ones, tell them they show you where to make money. Let the important. One love. I'll see you guys in that video. Stay safe. Good morning, my brothers and sisters. Good morning, everybody in diaspora. Edo Lights. May God bless you all in Nigeria. There's a rumor flying. A lot of people have been receiving calls, a lot of calls, that I, Tony Kabaka, people try to make attempt of assassinating my enemy. I think that is a big lie. I'm here to debunk that. There's no crisis between me and nobody. There's no crime. I'm a free man. Everybody knows me. Everybody knows I don't accommodate nonsense. I don't accommodate crisis. You understand? So I want to use this medium to tell the world. Maybe some people might be using it at one angle to tag one nobody. I don't have problem with any fraternities. You understand? Edo State is very peaceful now. Eh? Everybody understands. So this thing can be a target on my enemy. Maybe when they say that, they make attempt on me. When there's crisis in Benin, they will now use it to come and implement their law. Everybody know Kabaka is enjoyment man. Everybody in Edo know that I hate oppression and I hate cult killings. Everybody know that. Everybody know Kabaka hate it. And it happened in my area. You know how I implement my own forces. Today we have peace. We have been living in peace. So brothers and sisters, people using my name to bring out rumor that they make attempt on me, that is a big lie. And I'm debunking it. Don't use it to cause problem in Edo. And I don't have problem with nobody. All those people carrying rumor that they make attempt on Kabaka, nobody make attempt on me. I'm living well. I'm very healthy. As you know, I'm a sportman. I wake up this morning, 5 o'clock. I've done my exercise. You understand? So you carry rumor. I'm surprised where you get that kind of story. So don't use my name to cause problem in Benin. Edo State is very peaceful. Don't come and use this angle to cause problem in Edo, so that tomorrow when there's crisis in Benin, they will now say it's Comrade Tony Kabaka. Let's go and arrest him. I rebuke you, and God Almighty will rebuke you. My entire people in Edo State that know who I am, that know that Kabaka is not part of those nonsense, they rebuke you also. God bless you. Una just think say na so. At the end, e let you know say see who him be. See who him be. Wetin that guy talk? Eh? Apart from his squad, let me just tell you the truth wey dey this game, my brother. If government decide today say all those people wey dey cause this problem for our state, dem wan bring dem come out, government go fit. You know why? Many of them dey under government. You no dey ask question. Those hit squad wey dey do these damages so, many of them no dey even stay the state o. Many of them na external machinery wey dey come from different places. You understand? Most of why be say if they are, you ask this question, why be say if they arrest hit squad, one happen for my state now, for Edo State, yes. That period, they arrest me for transaction wey I do with somebody, person dey owe me. For state CID, they arrest some set of people, come wey I no wan mention their name. They arrest them come. Nobody no know any cell for state, cell 2. The guy never enter inside state, inside cell wey e dey rake. He say chief for come remove him now now. Na so dem come bail now now. E dey talk, e dey mention wetin e be dey talk, just dey talk, talk, talk. Everybody just calm, dey look am. We just let am, e just dey talk, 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 talk. You understand? E just dey talk. E never reach, as e dey rake, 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 e never reach 20 minutes. Na so the chief come, ga, ga, ga. As e just come, e climb upstairs, come down again. E say, "Who carry pikin? Who arrest pikin?" Just make ga, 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 ga. At the end of the day, they carry the pikin come out. The rest of the friends come dey write phone number give them. Make e give their chairman. Make e do this one, make e do that. Bro, that evening, all of them comot. Okay, you tell me that kind person now, wey papa don come bail. They never put am for inside cell. E don dey rake, say this one, that one, that one. That is to tell you say they dey always dey bail am. Those are some of the things wey that guy dey talk about. Those police now, at least when that man come and climb upstairs, na person go sit for there. I dey tell you, this one so don tey. Na person go sit for that up. Go see that person for that up, for that state CID. Na something comot for your hand. Because you no tell me say e only climb upstairs, come down. As e come down, na so police follow am reach there. The son follow am. The kid collect phone number. Parent of your papa, e dey shout say, "See wetin e be." E dey say, e dey rake. Okay, you now tell me that kind boy now, which message now e dey send to other people? Okay, what of maybe they catch am on scene of crime now, they come kill am? E no go fit shout call that papa. That is wetin that boy dey talk. Government know people wey dey do all this hit for state. Local government chairman know who dey do am. Community youth chairman know how dey pull all this hit, because most of all this hit, once people don pull am finish, they dey run comot, dey go hide for different community. They go hide for different community. Community chairman go hide many of them. That is why Edo State government now declare the problem on the local government, all the community chairmen. Because most of them go hide inside community or dey inside bush dey flex. They don spoil town, spoil everywhere. They go hide. If government bring, see, the truth is bitter. If government really ready now say, okay, all those hit squad, we wan bring all of them to book, arrest them, jail them. Say if you know any hit squad wey you know, if you bring the person come, we go hide your identity, we go give you 5 million. Say we go give you 5 million. I swear to God, if they catch one hit squad, that hit squad go bring the people wey they gather dey pull hit. Before you know, you come know say all these hit squad, they know their self. All of them wey dey different for agbo, they know their self. Make money just involve. Not this one that you take mouth dey talk. Wetin this boy talk, I support am 100%. I know say hit squad, e no dey easy to just carry kill them. Most of them no dey stay the town. Most of them na external, dem dey come from different. All of us na agbo, we know the whole story. Na Uniben I go. You know understand? So hit squad, those hit squad here, does not be all those conductor wey dey drive keke o. Those one wey dey drive keke, dey drive bus, dey do land business. All those one na just a small small one. Hit squad dey come from far. Hit squad go come from far. People for your area there, na dem go draw the map. Hit squad na go put the hit. E just dey shameful say energy wey the youth go gather take fight government, they dey use am kill theirself. After they don kill theirself, if you listen to wetin one Jigawa State governor talk day for yesterday for people, for television, I just dey shame. Na truth he talk. He say Nigeria no fit break up because the people wey go make am break up, they all weak. He say they don weak. He say na dem wey, he say they no get anything to lose. Say na dem wey be the big men wey dey, na dem go lose if Nigeria break up. He say who wan break Nigeria? Okada man wey dey ride the bike for Delta, Abi na aboki wey dey do shoemaker for north? Abi na this one wey dey do this one for this side? Na him wan break Nigeria? He say those are not getting to lose. He say dem no fit break Nigeria. A whole governor, wetin for mouth? He say na dem wey be the elite, elite wey dey the Nigeria, meaning the big big men, na dem go lose if dem break Nigeria. That one na governor, Jigawa State. Then our youth dey go buy Hawker made for every corner, dey buy bullet. Abu Ebe of a thing, Abu Ebe na, you see am, you see Davido wedding, you see his squad for there, Davido wedding, no his squad. So all of them wey dey there, different agbo dey there. Na money be kofra, my brother. Money na be kofra. Those one wey just dey pull heat, dem no dey see 1 naira. The ogas wey dey on top, na dey collect the billions and millions. If yawa dey, imagine from January to December, gather money wey oga don collect, e don reach billions. If war dey, dem come bring 1 million. Make men take go buy rubbish, go kill theirself because dem know why? Say dem be suffer head. Before that guy come out, come boldly talk say the thing don dey pay now. E no say e no be anything o. E say e know say dem go come for it, dem go come. Who get sense suppose not to go for after that man? Because all of us dey to talk the truth like this. But na who go come out for camera na dem dey fear. The guy no deny, say see wetin e be. And na truth e talk. Make government just drop money just now. Whether me and you no know where hitmen dey. I pray o. If you wan know hitmen, go beer parlour wey dem dey drink every Sunday. Na you go dey see hitmen. Because dem dey sit down. Dem go just dey. You dey agbo, you no wise. You person say e dey court, you no know hitmen. You no give person money, you take go point hitmen. The police wey you wan carry go meet that hitman, that police fit be member. Yes, that police fit be member. If all the police station for Nigeria, hitmen dey all, all of them na police. Hitmen dey all. If you want to know, who go fit shoot AK-47 na children mate? Wey children take dey fight war, fight war, fight war for everywhere. Edo State, Benin City, EndSARS, this EndSARS fight wey happen 2020, na im make many AK-47 full everywhere. Most of these hit squad na police dey do am. Police, all those security forces na dem dey pull heat. Na dem dey pull heat. Dem dey all the government parastatals, police station everywhere. Hit squad full all. You wan carry hit squad go arrest im member? I pray o. Drop money. Everything that guy talk is 100%. Just drop money now. See if you fit mention one hit squad 5 million, we go hide your identity. I swear to God, you see the full country, you no hear cultist again. See Shagamu now, no be shame to the rest place. Go see Shagamu. Abeg, my brother, wetin that guy talk, I support am. The thing don too much. You go carry gun go kill person. You no know that na your future in-law. You no know that na your destiny helper. You go kill am. Eh? You go kill am. Tomorrow now you come dey suffer. Many of them full Benin like that. Suffer wan kill them. Dem dey pray to God. And who suppose bless them, dem don kill am. In the name of one kind color. My brother, some people, their sister go dey 40 years, they never marry. The sister go church, go dey cry, dey pray to God. When your brother don kill your husband, tey tey, you no know. My brother, make we just pray to God, make dem get sense. Na who no get sense, so say I have the pity. The government wey you dey fight for, if e set, dem leave you. Most of all the ammunition dem dey use na election. Election ammunition wey dem don use. Who don win, don win, don dey happy dey go government, dey happy dey go one position. You don leave the gun, and I know dem wan use am do. If government catch una, dem still kill una, na dem. Me see say dem no get any plan for the youth. I rest my case here, my brother. I support that guy. Government house. You wan still hear? That one, na that one I wan still come let you know. Like this now, based on say, I believe say you wey you dey talk, na agbo man, me wey still dey talk, I be agbo man, I don run things, you understand? And I believe say, for based on my own movement, I believe say e get as we take dey package am, you understand? Dem say wetin you no know pass you, you understand? Say, no be lie o. If government decide today say they wan stop the killings, I believe say the killings go reduce, but e no go stop. You understand? E go reduce normally. Yeah, I believe that one. Shey you get? Hit squad, baba, hit squad. Say we go begin dey point hit squad now wey don run things for this country. We go point am reach Aso Rock without money, make money no even involve. You understand? But bros, make dem become begin dey nab all those hit squad wey we dey point so. Hit squad no go finish. Bros, e get why I be dey tell you these things. See, Make dem begin dey nab hit squad today now for the whole 36 states wey dey this country. We go nab enter State House, we go nab enter Federal House. After so many matter, hit squad go still dey. No be by killing hit squad o, bros. No be by killing squad. That one no fit. That one go even make the things worse. You understand? Based on say, you see that hit squad wey you go kill so, na person brother. You understand? And you come see him brother so now, him own go come even worse pass the hit squad wey dem kill. E just be like say una wan even go add salt for person wound. Shey you get? Man, all these many many hit squad wey you dey see so, 90% of hit squad, e get wetin push dem enter am. Some na money, some na wetin dem don do their own brother, some na wetin dem don do their family, some na wetin dem don do their own personal self. You no get. I no support anything, you know, you understand? For me, e no make sense, sha, but make we still try, you understand? Find another means, better means o, to eradicate the killing. No be by still adding. E just be like say you carry salt go dey put for wound. Like say you wan carry killing join the killing wey don dey ground before. Bros, town go see, town go spoil. Na there you go know say that person wey you and him gather dey sleep inside that your same house na hit squad. That your brother wey you believe say he no do anything so, say he no be agbo man, na hit squad. Bros, any hit squad wey you dey see for beer parlour for Sunday no be hit squad o. Na cho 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 o. Bros, na the ntoto I dey clear you so. No be lie o. You dey see squad for beer parlour for Sunday. You no know wetin we dey call am that year? Beer parlour na point and kill na. That one, see, bros, you be hit squad, you dey sit down for beer parlour, eh? You just, we dey, Yoruba dey call am Ejodo. You be point and kill. Alawala. Bros, hit squad wey dey sit down for beer parlour no be hit squad o. Na cho cho cho, na street level, na wetin I dey tell you be that o. No be all this one wey be say dem go man for street dey collect adugbo money o, na im be hit squad. You understand? Those ones na just wetin dey call am, omo adugbo. Man, we get hit squad, bros. We get hit squad wey be say, some gun wey be say dem dey shout up and down, no even know. I dey tell you. Squad dey o, bros. Inside squad, squad dey. Squad still dey. Inside squad, we still get squad. Bros, forget o. Military barrack, hit squad dey. Military barrack, hit squad dey. Air Force barrack, hit squad dey. Navy campsite. Na wetin is it like? I no dey tell you wetin, na my own experience I dey tell you so. E be get one year wey I be dey serve for Navy campsite for Kirikiri, K Town. See, bros, make we no just dey, make we no dey reverse cases, you understand? Based on say all those agbo matter, me no, I no even dey interested no more. You understand? I no get interest for all those kind stuff again. You get? So, bros, me, I no cherish the killing, no, but you understand? Make we just find better way to stop am. No be by still adding the killing, join the killing. See, you wan go dey make dem kill all hit squad. Bros, that one no possible. That one na dream wey no fit work. No possible. And for that man wey do the video, yeah, e make sense o. But me, I no talk say wetin him talk no make sense, but he no suppose do am on live video, still show him face o. Like, based on say he still come later talk say dem fit find am come. I no know wetin he take o before he go dey do those video. You understand? But me, I believe say if that thing wey he take, if he don clear for him eye, him mind go dey. Understand? Based on say no be even him opponent go find am come. Na him own people. See, e get some kind mending. See, e get where dem go mend you, bros. You fit no survive am o. No be only by say dem dey carry God dey keep person o. No be lie o. I don see person wey be say dem mend, then the following day na hospital he for die o. You understand? Shey you get? I no talk say any man wey be say he wan still throw one or two. You understand? Wey wan punch, wey wan punch one or two. You understand? Me no talk o. You understand? But make you dey hide your identity. Anything wey you wan talk, na internet you call am. See, no be lie o. That man, him go call, see, him go call. That one na sure. Na him man, him know. No be even by say na Vicky wan go threaten, na be na here wan go. Na still him fellow men. See, bros, no worry. That, unless say dem no dey practice that NBN again. Say maybe the tradition no dey again. Na wetin fit make am escape am o, no be lie o, bros. No be lie o. You understand? I no talk say wetin him talk, abi wetin him do no good. You understand? But he no suppose show him face, you understand? He no suppose show him face. That one no make sense. You understand? He no suppose show him face. E no make sense. No be only opponent. He no even get problem now sef with opponent. Na him own people now be him own problem now like this. As him dey so, him go collect that one na normal. Dem no dey talk am twice.